Video 7 along arnikang sama birta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjitha. APCCMI Gaurav Gogoi ke Pakistan pen kacharap do pura Karbianglong nang kahumri ke wangahut BJP arat along ke khamkhe. Assam Pradesh Congress Committee mate APCCMI MP Gaurav Gogoi jakong ni phai pli pho ninia pharman Congress rat chari asong anso se ke pangtangjia phan pregjama hawar Karbianglong along nang kahumri ahut BJP aphan ke kroithip aradatum Chingrum si Gaurav Gogoi ke Pakistan agent mate Pakistan pen kacharap do anparta alangli ke tribal anti development a leader lasi nitum dengthek theipu hang taram si along ke khamke birta nangle bangso komri ke wanghut BJP claim bang atum APCC maipu Gogoi aphan ningkang samse lapen ke khamke chebaklangsi Diopani Santipur Bokajan lapen Karbianglong ahempi Difu Manja Taralangso towar Kokthom alongta ongdung BJP aphan ke kroithi paradatum chingrum si ke khamke chepaklang News Text Report B News 7 Non birtang tonpen arjitha. Ala subutan oleh than ini mah. Ditum da kachingrum nang ko ke lapulo non Assam Pradesh Congress Committee amaipu Gaurav Gogoi wangbom Karbianglong wangbom kalapu dekhon apen sinang lubom apen dak dipuan ta wai busin ditum bertalung no kasi nitum kachingrum mai lapulo alang lipan ke khamke aron mang topik athe bang topik athe ma mentune ke tribal buamel pen tumana kang nek choi ta do example jong si tum endam pulutang te itum president of India alang li sitame tribal pen kimanceng president niklo alang li fan sitame mentune ke congress party pen kang nek choi pulutang te itum da ke tribal along ripinak lasi tribal fan jong si kang nek choi pulutang te itung oppose nang ko la ethelong ako isipen mang ke congress atum mang ke development bang ini tum hanang lang un edat itum nang itum da chini lo Congress ningkan krip ho da cari det pen habis tame development asai bangke awe dak heglong we samin itum Bharatiya Janata Party sarkar dak nang cari lo pen ke itum development asai pen nang an ke itum dak heglong lo chingthur piglo nang itum da chini lo kadong weta da system e lahai development asai ki claim ho system e itum han kala Congress party itum itum han nang son nang kham khila son dudu da sila son anti development alidar phan ke litum la kroi kre da Karbianglong ke bang bang nitum ta oppose nang ko anti tribal anti development plutang te la ke madu ta kali congress atum lo lasi alang li dak dipu ke bang hot bang ke nitum dak Bharatiya Janata Party कार्यकर्ता तुम det ta kali dak lapu kapre ka public atum sname do lasi alang bhang ke kham kheli sitamili tum chapakla nang ko opinion son mang ke athema ni tum ke la dak ke tribal aman peng nang ji nitum lason dak thar tum development same dak Karbianglong long chingthul an so chingthul nang halang lasi latum kang abang ke congress atum mang ke nitum han nang ke khamke tribal upen nang kang nek choi pen nang long development asai long nang ke khamke alang litum ke claim on e asai anta ahut alang litum government tu bom claim on e asai pot kache therak lahai dalitum theklong lo pani sia son ke hala dak golakhat long stame akha chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma sar phas same tengkheng dun lo ka tengkheng dun bang ka prek region kali lake ka therak mate lake development aphan ke khamke athema hala dak sitame isi scheme ka pudam phan sigidam hala dak ka prek mai mate political meeting phane gedam gali lasi lason ke abatai ni tum theklong lo ya development asai lo prutangte congress ke latum me therak du ti katum na kham khre ti lasi laston ali dar phan ke tribal phan ke kroi kre ali dar lapen development phan ke kroi kre ali dar phan ke niltum same chak chi lalo niltum bini la bang so dak Karbianglong lo alang li tum lapur de thor na pen si nang pang ching lo dak Santipur pen dang lok along ke kham ke asai pang ching lo la so dak thang itum dak dipu along stamen dak tarang so get long adung di ladak sitamen itu chingrum penalang lipan cepak langan poje ditum ke anti tribal alidar ke kroi kre lapen anti development alidar pan ke ditum mangke oppose bang ni ditum ke cepak lain masun ditum dak cepang rum lo Mudabat Gaurav Gogoi mudabat Congress ai mudabat Congress ai mudabat Congress ai mudabat Pini niltum dipu taralang so along difurong sopi taralang so agad along Karbianglong BJP ahin pen East Karbianglong BJP ahin pen ladak itum protest
isi pedolo protes da malam the bangke Karbi Anglong along Gorob Gogoi ke bang alam the ben sini tum kado ga protes do atheke people si protes ang kok ma bulat alang like inut Pakistan along kedam penajok Kashmir along fur chudut lasi halat dakben sini tum pangthek lo alang liye bangke lage Pakistan long isi agenda asolong lasona ghatna dokok prote lage direct si elidum chini dam lo alang liye Pakistan e isi agenda lasi bini Congress of Government hut elidum theglong dadakar biang long long tha monsamawe Congress jadi seke karbi kuti karbi jemasa lason si Congress atum bini non government of Afghan sonsuri na karbok sonsuri na alam na karbok bok setame alang tu mencari esek karbiang long akai phan gupilo klempi monsam pawipin ladak sonsuri ladak organizations do ka protest pendang lok sonsuri itu karbiang long monsam awe suluk sodak kai kita itu tengok lapen karbiang long arat do makari hempre kalam ke lam the sida latum ninje hai hai lapen Turun Gogoi Chief Minister ke do esek alang li sarpura Chief Minister do esek ke Karbiang long kitcha da bang we pelang apatai program sambil ada kana iten untuk lapen elitum phan elitum hang hepin pen sedami alang tum elitum phan isi MLA sitang ki laga isi hetani achievement lapen Karbi cultural society dom phan da ningkan esek long 3 crore isi ala elitum jutang ju para bajing kuri phan 3 crore atang kana sa isa no son lahai ka do kabi nona government plan ke claim lapen non ge alang li chak te kang dam tang apor hustame je Karbiang long phang isi governor phan hukum ki piu na jakong stame na ki ji kolam ga chief minister bang chak te sta pra chief minister phan jong si langdam lo turun Gogoi phan jong si langdam lo blote Karbiang long isu mas ninge te lasi a differences ke la hello lapen bini latum Karbiang long along kewang pen lada Karbi khai phan misen nangi da ke do ana chatti do phan misen nangi pa panabang kalilo da ka pachar bo je phan se halat kewang bini solar project long son humri dam pen tak another sako development phan ke tham ke anti development akam sedang claim another ala Nagaland dum pen pachar bo sai phan se lahai sila to bigi lasan sedang claim lasi lahai ke nitum kroin ne lo lasi dak Gorob Gogoi ke bang kanil tung ka sodak ben pinrem lo lapen sodak ben itu ke kamphel sin itu kado media tu Gorob Gogoi kan ini kondo ja program han lapen program mangke si jemon tua ITM lapen ada nomor kata jawab apa kan sonsi Karbiang long CM le Dr. Himanta Biswa Sharma Assam Chief Minister ITM ko lagelitum ke state government along si fund to hang bensil itum kila Karbiang long ke development ka kam ke claim long elitum si hadak bensil fund to wan nangi ana bisi da Karbiang long chingkula sai itum claim unji bolote goson si Karbiang long CM la ko item tula le tongge alang tum pas depend tule agoi li le ha tum hat goson si item ko alang na karbok ala ante bini berta lansing toni kogla dumi thakni kurgang thu kardo